Sraith Pictiúr, a Cabhair Foghlama. Gaisce. De Caolín a bhí ann. Bhí Máire, Liam agus Sean ar scoil. Chonaic siad póstair ar chlár fógraoin na scoile. Póstair faoi chomórtas an uachtaráin a bhí ann. An Gaisce an t-anam a bhí ar an gomórtas. Cheap siad go mbeadh sé simúil. Bhairtigh siad labhairt leis an múinteoir a bhí freagrach as an gomórtas sa scoil. Chuaigh siad chun cainte leis an múinteoir béarla. Dúirt siad le go raibh simeachú tríal a bhaint as an Gaisce. Bhí áthas ar an múinteoir cabhrú leo. Bhínig an múinteoir dóibh faoin gomórtas. Dúirt siad leo go mbeadh a lán ibre le déanamh acu i rith na bliana. Bhí orthu dúshlán pearsanta a dhéanamh. Roghnaigh gach duine acu scil nua. Thosaigh siad ag foghlaim na scileanna. Dhoghlaim Seán an adóg stáin. Chuir Máire feabhas ar a cuid scileanna ríomhaireachta. Thosaigh Liam ag aisteoireacht. Chomh maith leis an dúshlán pearsanta, bhí orthu cabhrú sa cheantar. Chuaigh Liam agus Máire go dtí an teach altrinis áitiúil. Fuair siad cead ó bhainisteoir an tí. Thosaigh siad ag cabhrú leis na seanáirí sa teach. Chabhraigh Máire le seanbhean siúil go dtí an siopa. Thug Seán Brontanas don seanáir. Bhí orthu dúshlán spórt a dhéanamh freisin. Bhairtigh Máire tosú ag rith. Chuaigh sí amach ag rith gach lá. Ag an deireadh seachtaine chuaigh Seán ag drapadóireacht na sléibhte. Bhí sim mhór ag Liam sa snámh. Chuaigh sé ag snámh sa linn snámha áitiúil. Ag deireadh na bliana bhí orthu aistir ach tríochta a dhéanamh. Bhairtigh siad dhá lá a chaitheamh ar shlí shealbhántáin. Dúirt Máire gur bra le siúlóidí fada. Cheap Liam go raibh 10 ciliméadar eile le siúl acu. I mí bheán fóir, bhí brunan na nuaisine ar siúl i gcais lán bhaile áthach lia. Bhrun an tuachtarán Mícheál D. Ó-Higgín bán ar gach duine. Mol an óige agus tuicigh sí, mar a deir an seanócal.